Adhipatipaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṅkaraṃ katvā paccavekkhati. Pubbe suciṇṇāni karaṃ katvā paccavekkhati. Jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ karaṃ katvā paccavekkhati. Sikkhākotarabbaṃ karaṃ katvā paccavekkhanti. Varaṇaṃ karaṃ katvā paccavekkhanti. Sikkhāmagā vuṭṭhahitvā maggaṃ karaṃ katvā paccavekkhanti. Sahajātādhipati. Kusalādhipati. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādiyitvā uposathakammaṃ katvā taṅkaraṃ katvā assādeti abhinandati. Taṅkaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Pubbe suciṇṇāni karaṃ katvā assādeti abhinandati. Taṅkaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jhānā vuṭṭhahitvā jhānaṃ karaṃ katvā assādeti abhinandati. Taṅkaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati. Arahā maggā vuṭṭhahitvā maggaṃ karaṃ katvā paccavekkhati. Sahajātādhipati. Kusalādhipati. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati. Kusalādhipati. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati. Rāgaṃ karaṃ katvā assādeti abhinandati. Taṅkaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Diṭṭhiṃ karaṃ katvā assādeti abhinandati. Taṅkaraṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sahajātādhipati. Akusalādhipati. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati. Akusalādhipati. Cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati. Akusalādhipati. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati. Ārammaṇādhipati. Arahā phalaṃ karaṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaṃ karaṃ katvā paccavekkhati. Nibbānaphalassa adhipatipaccayena paccayo. Sahajātādhipati. Vipākabyākatā, kiriyabyākatādhipati. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Sikkhāphalaṃ karaṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṃ karaṃ katvā paccavekkhanti. Nibbānaṅkotarabhussa voṭṭhānassa maggassa adhipatipaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa adhipatipaccayena paccayo. Ārammaṇādhipati. Cakkhuṃ karaṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ karaṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sotaṃ karaṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Ghānaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Jivhaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Kāyaṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Rūpe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Sadde garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Gandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Rase garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Phoṭṭhabbe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Vuṭṭhuṃ garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati. Vipākābhyaāgate kiriyābhyaāgate khandhe garuṃ katvā assādeti abhinandati. Taṃ garuṃ katvā rāgo uppajjati, diṭṭhi uppajjati.